Ntuku ya ile ya ndiunga ya Kirimara, Rais William Ruto na munini wake Profesa Kithure Kindiki bakinyite kaunti ya Meru. Riria ria mbere Rais eriga Meru kuma maandamano ya Gen Z yaria yathingatire kweberua gitine kwa Mithika Linturi nyuma ya kutharua kwa kanju ya maminista. Akiaria, Rais naithurite ati nibethirite na rwaria na Mithika uria ngwetero ya muchore wokie na Peter Munya uria wari muregani wokio munene kuma mbere ya kithurano kia 2017. Miario ya Rais ikionania kurikana gisiasa kwa kaunti ya Meru, ira yari ya inya kiri wingi bwa kura iria ciatonyere kathatine ka William Ruto 2022. Rais nkuruki naruguritie mirandi mwanya mwanya kaunti-ini iu na gucokeria ati ari na gitio gikinene na rutere rwa Kirimara niuntu bwa kumwata mbaru 2022. Na ni kumania na untu buu nikio utuku bwa ruu tukwithira twikuragia kithira nukuthugania ndiunga iya cia Rais Ruto igacokia witikio bwa kari, nukuthugania ndiunga cia Rais Ruto Kirimara igacokaniria ugwati mbaru bokie ntere iu. Arania na batu gukurukira namba yetu njeru ya SMS 23578 kana 23578, na kiri mitandao yetu ya ukinyaniria utoe maoni yaku kithira nukuthugania ndiunga cia Rais Ruto Kirimara igacokaniria ugwati mbaru bokie ntere iu. Oro bweru ari yamwe yaria tukubanganirite ki ndeto cia Weru thaa 1. Justin Muturi gwitetera na kuuga abutirwe niuntu bwa kayu kake ka kuregana na uteki na uragani buria bukujirwa Kenya. Siasa kwoneka kurema kwebereka ndiungene ya Rais Ruto, ndi etikiritie utungiria bwa ngavana Mutuma Ntwethingia. Rais Ruto gutiga mawira ni nkabo iri gwitithia nkathi cibitari ya Meru Level 5 no methia Level 6 amwe na yangi amaingi. Na urugori wetu akuretera rugono rwa mwanya rwa kanya katwili uturone. Munetwa mathithia urobwerwe ni Maureen Kiremi na ngetwa Phineas Imana, na ndeto cia ruthemo ikambiria thaa icio ciongwa. Rais William Ruto netikiritie ati kaunti ya Meru itiraria ya gisiasa, indi ugambi bwa koti ni bumucokeretie wagiru bwa utungiria bubwea. Rais Ruto nkuruki naugite bu butari kurwana na utungiria bwa ekuru na nkuruki gukatha itagaria ria wakili Linda Kiome kulutwa ari munini wa ngavana ni Mutuma Ntwethingia. Nkuruki Ruto narombete akari ba Meru kwata mbaru ngavana kenda gucokia nkuma ya Meru bukinyaniria. Kaitene kau Ruto naugite na kwarania na Peter Munya na kinya Mithika Linturi gutigira batiotigwa, batiota na mbere utigwa oome akiromba nindi kana iromba riria rimukinyirite ukurukira ngavana wa kaunti ya Meru no Mutuma Ntwethingia. Na kiri ndiunga iyekie Meru, Rais Ruto nonekete kwamukira utungiria bwa Reverend Mutuma ya ngavana wa Meru. Mwaniki twa ndeto Mutugi Kare na utwambiria cio. Siasa cia ja kaunti ya Meru ni cikujiri kiri ndiunga ya Rais William Ruto muthenjo narua. Aria mutongeria uju wa mugongo akiaria onene kuuga kaunti iji nirari na thina. Indi gukurukira kwenda kwa Murungu koti yeberia uria urari ngavana Kawira Mwangaza. Na nikio kuri na ngavana umweru Mutuma Ntwethingia. Ruto akiuga kagita karia kurari na mbathukano Meru, nithirite ikurukira thara inene yegie mirandi ya witi na mbere. Nawe ngavana Ntwethingia naugite ngugi yawe ya mbere iria itithitie na mbere thaa iji ni kureta Ameru amwe na kubacokaniria kairi. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti. Lakini kwa mapenzi ya Mungu mahakama imefanya mambo, sasa tuko na gavana mpya hapa. Nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Wameru kwa miaka 3 tumehangaika na kutengana na kuchukiana na kusambaratika. Kazi yangu ya kwanza kama gavana wa Meru ni kuwaleta Wameru wote pamoja. Watu wa Maua, mnataka tuungane kama Wameru? Tuongee na sauti moja? Tuitishe maendeleo kwa rais wetu tukiwa pamoja? Tutetee miraa yetu tukiwa pamoja? Tufuate rais wetu kama Wameru tukiwa pamoja. Nkuruki Rais Ruto narombete Ameru na atongeria ba kaunti iji kugwata ngavana Ntwethingia mbaru. Nawe akiaria Ntwethingia naugite nambiritie micemanio ya kwija amwe kenda atongeria ba Meru bakagia urumwe na bombe gwita kiri rais gukubiria Meru kwa kagita karia gatigere twita kiri kithurano kinene kia mwaka jwa 2027. Msimame pamoja. Sasa muko na gavana mpya, mumuunge mkono, mushirikiane, mufanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mtaungana? Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana. Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja. Juzi tumechapa mikutano mbili na viongozi wote wa Meru, the who is who, both elected, business community, religious leaders, wazee wa Njuri Ncheke, wakaamua pamoja na seneta wangu na wabunge wote na MCAs, wakaamua, Your Excellency, utukaribishe State House. Tumepoteza miaka 2 na nusu, tukuje kwa sababu kama viongozi wa Meru tuko na mpango. Kingi Rais Ruto naugite bo batina thina na utongeria bwa mwekuru, na nikio gitumi akuga naranirie na ngavana Ntwethingia ethira akijukia munini wa wari mwekuru ta we Linda Kiome nyuma ya Kawira Mwangaza kwebera obisi. Na mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama. Sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor. Si amefanya vizuri? Na muthiene, Rais Ruto naugite we nakwaranirie na Peter Gatirau Munya na Mithika Linturi, akiuria atongeria ba Meru bethire bagikiriria, niuntu kuri na kamubango ethirite akibanga na atongeria bau bo bairi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirau waingie hapo. Nimekubali sasa muko na gavana. Nimekubali. Huyu muungwana ni gavana. Si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili. Amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi, na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Angi ni kwona ati munini wa rais Profesa Kithure Kindiki naugite uti muntu ukamwinyiria rwana na munene ukinwe Rais William Ruto, na kinya bangi bamwita marietwa yatikumugwiria. Rais Ruto nawe nethirite akira Kindiki agetikiria kwebebwa akiongela kinya tutigi Mwai Kibaki na Daniel Moi tatetheria thirikarine bari bagwitikiria nindi kiria kionthe kieya njira yo na kinya kwa marietwa na ruthiomi rwa chomba, Yes Sir People. Nongelete bui bunene bwetithiritie bui baguna anene. Turi o wau abunge Mpuru Aburi na John Paul Mwirigi na atongeria bangi ni betikaniritie ati kauma Rigathi Gachagua netagia Rais Ruto bilioni 10. Akiongela kayu kakie, Seneta Kathuri Murungi nachokeretie nkatho Rais Ruto ni kwatanithia Kirimara na Kenya yonthe na kuuga nindi gutina miguru Kirimara. Dennis Mugendi na kulikithia. Iri ntuku ingi ya ndiungi ya Rais William Ruto mwirigone jwa kirima gia Kirimara, narua akinyite kauntini ya Meru na kwambiria mucine mao na gwita ntere cia Tigania na kinya South Imenti. Watu wa Meru hoye! Ii ndiunga nayo itiragia siasa cia kirima, gukirikanagwa ni mieri imika yithiri nyuma ya Rigathi Gachagua gwitwa ta munini wa rais, na antune awe Kithure Kindiki aewa giti kiu. gutwikite ta kuthima urito bwa kirima. Rwaria rwa Ruto auga atitikiria nou auna ucore bwawe na antu ba mwirigo juu, antu nerite munini wawe Kindiki akamakua ni baria bakumwita muntu wa ii na gicomba muntu wa yesa. Urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambayo mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Huyu muungwana, kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man. Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi? Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru? Kuna mahali iliharibika? Si mimi nilimheshimu Uhuru Kenyatta? Hata wakati mambo ilikuwa imeharibika, si nilikuwa nasema mdosi yangu? Si hiyo ni kutumia akili? Sasa wewe profesa, endelea na kazi bwana. Wachana na wale. As the principal assistant to the president, I am the deputy president and subordinate to the president, and I am happy in that role. Kwani kiti ya deputy president ni kiti kidogo? Si ni kiti kubwa? Lakini watu wengine wajinga, unapewa kiti kubwa, badala ya kushukuru Mungu na kushukuru rais na kushukuru wananchi, unaanza kushindana na kiongozi wa taifa. Mimi hiyo maneno ya ujinga, I am not part of that business. Na atongeria bangi bathingatia migambo ya Ruto na Kindiki ya kugera migwi yao kiri Rigathi Gachagua na athingati bawe. Mheshimiwa Rais, chama na upeo tuko juu, na tumeamua ya kwamba kutoka leo tuko nyuma yako na tunasapoti wewe kila wakati. Kweli urongo? Na nilisema ya kwamba juzi nilipokuwa pale, ya kwamba kuna mkora alikuwa anataka kuuza Wakenya na 10 billion. Akaambia Ruto, "Nipatie 10 billion nikuletea Wameru." Semeni aibu. Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima, wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais ako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru? Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima? Aishi kwa mlima? Akae kwa mlima? Asitishwe na mtu yeyote? Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi. Wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Watu hawajui, 40% ya Mount Kenya iko hapa Meru. We are the owners of Mount Kenya. We Merus. Kwa hiyo wale wengine wanatangatanga wakisema hatuwezi kutembea Mount Kenya, waje watuulize sisi. Kwa sababu sisi ndio wenyewe wa Mount Kenya. President William Ruto athambwe na mbi, athambwe na ii, athambwe na iria. Sisi sio wajinga tukiwa Wameru. Hakuna mtu atatudanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Sisi tutakuunga mkono vile tulikuunga 2017, 2022 na 2027 pia. Tuko hapo ndani, hakuna mtu atatusumbua sisi. Na ndio maana niliwaambia mimi ile njia ambayo hutembea, natembea njia ya mwananchi, ile ambayo mwananchi ataweza kufaidika. Sio njia ya mtu ambaye ni binafsi na mtu ambaye anajipenda yeye mwenyewe. Harambee! No peo, harambee! Kinya kaua koi. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Nangina kuni ati uria wari minista wa uriti ngui bwa mwingi niwe Justin Muturi, nareanite na uriti ngui nibu butumire kwithira ethira akiritawa itine. Ni arethirite akiuga kuriana na micemanio ya minista wa gitumi ni, na kinya kuthetera mantu ya giotekano ni kimwe kia biria biatumire ethira akibutawa. Ni arethirite agiita na mbere na kwongela buu ni untu ethirite akikana, indi muthiene ethira nindi akiebela kwetene. Akiaria na andiki ba ndeto, Muturi nainyilitie ati kubutwa kwokie kwari njira ya guchunwa kathanju nontu bwa murungamo. Yokia Anthony Kathenya na ututariria. Ntuku jiiri tu nyuma ya Rais William Ruto kwirithia gitumi gia kwebia obisini uria ethiritwe ari waziri wa utungata bwa mwingi Justin Biden Muturi. Muturi ni aumiritie umri na ukana miario ya Rais William Ruto na kuuga tabutwa nontu bwa kuremwa ni wira kana kurega kuthithia gikaro gia kanju ya mawaziri, indi araebirwe obisini nontu bwa murungamo wa gukinya muthia gutekwa na kuuragwa gwa Kenya. Kuringana na Justin Muturi, gwa kagita getukite bamwe ba acore ba Rais William Ruto bethiritwe bakimwinyiria aebwa obisini kana aebwa obisini nontu bwa murungamo jwae. There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings. But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. Justin Biden Muturi arauga mucemanio wa kanju ya mawaziri wawe wa muthia gwitwa wawe wa tariki 11 mweri muthiru, indi atakinya mucemanio uju nyuma ya kwaga kwona wendi no bwiku kuma ikanjuni ya mawaziri kana Rais William Ruto kiri kwariria wiki nae bwa antu gutekwa na kuuragwa. Muturi akiuga mbere ya tariki 10 mweri uju, aandikite barua ithatu akiuragia Rais William Ruto gutigira untu bubu ni bukwarirua kiri kanjuni ya mawaziri. To date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Kuringana na Muturi, Rais William Ruto kuuga ati wiki nae bwa antu gutekwa na kuuragwa ni bwariritue kiri kanju ya mawaziri ni urongo bunene. After each cabinet meeting, as you all know, we, and I in particular, regularly receive, without failure, a dispatch from the cabinet indicating all the matters that have been discussed and the decisions thereof, but the matter of abductions and extrajudicial killings has never been discussed. I was therefore, like many Kenyans, was surprised to hear the president on live television on the evening of 31st of March, stating that the issue had been discussed in cabinet and had been resolved. The issue that the president has raised about competence or incompetence, for me, is a side issue. Is trying to divert attention from this monumental issue of abductions and extrajudicial killings. But I will not be, with such side shows, be distracted or be diverted from addressing this issue of abductions and extrajudicial killings. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Na ni kumira kinthe tunende Anthony Kathenya nkwithira gikuririkana kia kiuria kiothera tukuria no kuthugania ndiunga cia Rais Ruto kiri Mara igacokaniria ugwati mbaru bokia ntere iu. No kuthugania ndiunga cia Rais Ruto kiri Mara igacokaniria ugwati mbaru bokia ntere iu. Withire ukiarana na batu kurugira mitandao yetu na kinya namba yetu ya SMS niyo 23578 kana 23578, na tukethira tukiona yamwe ya maoni yaku uria twite na mbere na nteto cietu. Kwa thaa ii nindi atwithire tukinoka anini ncokerete na nteto ingi. Kambuni yetu ya Rhino Mabati igwithitie maguri kugwithia kugwithia kiri mabati jonthe. Kenera ofa yetu special ya factory kiri mabati jonthe ja tile profile, ja Germania tile, Jamii tile, Espana tile, Jamii tile na Roman Jamil tile, gauge 28 mate, aria maguri jagwite kuma 420 mwanka 745 aki o mita, gauge 30 mate kuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi Murangi. Turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Hodi huku kwa mama Makothe, hodi huku. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. In Lumumba Estate, Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe. Hustle is survival. When a love once lost Annabelle, wanakutupigania. is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Peleka takataka zako kwako. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GOtv channel 3. Wait, what? Yes, kila shilingi ina pande mbili, na ni vivyo hivyo maishani. Hujafa, hujaumbika. Muda mwingi mambo ambayo hatukuyapangia au kutarajia hutokea, nasi hatuna budi ila kutii na kuwajibika ipasavyo. Je, unajua una uwezo wa kujipanga mapema? Pure Insurance Agency inakupea insurance ya motor private insurance, motor commercial insurance, medical insurance, life insurance, money market, personal accident insurance, fire and burglary, marine insurance, contractors all risk, travel insurance. You can also get a family medical cover for as low as 30,000 payable in 10 months. Terms and conditions apply. Tupigie simu kupitia 0106 114 380 or email at pureinsuranceagency@gmail.com. Pure Insurance Agency, we protect your today and secure your tomorrow. Weru School Tours nicokerete kairi kiri mubango jwetu jwa gukiria aritwa. Itukwenda kugwatanira na macukuru kenda gutetheria aritwa kiri mantu jegie mental health. The only thing that can stand in the way of your mind functioning venye inafaa kuwa ni madre. Kwijana mataro ja muturire. There's also something called to chill. What does it mean? It's to abstain. If you want a photo of the day, ukiona kamera, fanyanga hivi. Ama unafanya hivi. Na wacha nikuambie, ukiwa darasani pia, usithubutu kuwa unaishi hivi. Do you want to be the president? So you can become, right? Gukiria iewa na kinya kubakundia mwago. Mwaka muthiru, itwithirite tukiriunga cukuru kathumba ja Kirigara Girls, Kirindine Day, Kinjo Girls, Mukothima Girls na Mugona Girls. Kethira no wende Weru School Tours iriungira cukuru yenu, tukinyire kiri weruschooltours@gmail.com. Nkuruki, itukugwata ugeni sponsors bara baringienda kugwata mbaru mubango juju. Itugucokeria nkatho sponsors betu bonthe na Weru TV niuntu bwa gutwa kanya gaka gukiria macukuru. Right, nibwo nontu bwa kwithirwa itite na mbere kwatanira na batu kienda tucia tuna kikiuria kietu nindi ira tukwithira tukiurakia ukunia maoni yaku ukoni kinya niunga ya rais ndene ya kaunti ya Meru na kinya Kirimara kwithirite akiwa Weru TV vipi, mimi naamini yale yote rais ametuahidi yote atatenda. Ni Kirimi Beckham kuma Kanuni. Ungi akethira akiuga, atashikanisha Meru Imatu. Ungi akauga hawezi win trust ya wananchi tena 2027, ataenda nyumbani. Aritwa Stella from Kaing'inyoni. Ungi akauga the good relation between Ruto and Mount Kenya is already past tense, that's why he's giving out money for mobilization. Hata akihamia huku, it's not possible. Aritwa Murimi kuma ntere cia Kengo. Withirwa ugita na mbere utwa maoni yaku ukurukira namba yetu 23578 na tuketa na mbere uyathoma. Twicokera ni ati, agitithia na mbere ndiungi yake ndene ya kaunti ya Meru, Rais William Ruto neetite na mbere gwikira mawirane kathumba yarethirite nindi agikaira Ameru. Yamwe nindi ni amwe na gukiria kinya cibitari ya Meru level 5 na utwika level 6, amwe na kinya waki bwa thoko ntere cia Maua, wagirithia bwa sewage na kinya waki bwa kieni kia Maua Stadium kenda ukuria biewa. Uni ningwa nthuranite rono ruu. Rais wa nthiguru ya Kenya kiri ndiunga yeke rutere rwa Kirimara neetite na mbere na gwikira akari mawirane nkabo, aicokeria kinya arethirite aibaikaira au mberene. Maneno ya miraa. Maneno ya nini? Maneno ya nini? Akiaria ntere cia Maua rutere rwa Igembe, Rais Ruto naugwite makatero ba kimera kia miraa akindana nabo mwanka muthia etariria kinya ulikithia bwa maguri jaria yandikithirue kiri nkathiti ya thirikari iri njira imwe ya ukiria biachara ii na kinya biachara bayo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu. Rais Ruto o ringi neetite na mbere na gukenia akari ba Maua na njira ya kuruguria waki bwa thoko ya Kinendi, iria ikwirigirwa kuria mung'ana ya milioni 280, iri njira ya gukiria biachara. Mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo ya soko. Ni kweli ama si kweli? Wakati ule, huyu John Paul, huyu muungwana wenu hapa John Paul, aliniambia ya kwamba soko yenu hapa inataka kujengwa ya milioni 50. Mimi nikaambia soko ya Maua haitoshi milioni 50. Lazima niende nitafute pesa ingine, nipange tena, nichore tena. Na leo mimi nimekuja kuwaambia watu wa Maua Town, sasa nimechora soko yenu vizuri na nimewatafutia milioni 280 ya kujenga soko ya Maua Town. Stadium ya Maua kenda ukuria biewa kiri nthuki mbithi, niuntu bungi rais ethirite akiarakia amwe na kinya ubwithia bwa sewage ya ntere iu. Na uri witithua ndaraca kwa cibitari ya Meru level 5 kinya level 6 bwithirite buri rwaria kiri baingi kwa kaita. Rais Ruto nainyilitie kii ni kiroto kikaria, akiuga thirikari yeke ni kuthangikira untu buu kenda uthiira ni ubwingia. Hospitali ya Meru Referral Hospital. Kusema sasa kwa kweli, hiyo hospitali iko chini kiasi. Mimi nakubaliana na wewe, gavana. Na kwa sababu hiyo, mimi nitatuma watu wangu next week waketi chini na wewe na serikali yako. Tukubaliane. Kwanza tunataka hiyo hospitali tuinue, tuweke pesa kabisa, ndio iwe ifike hiyo level 6. Kwa saa hizi, hiyo hospitali ni level 6 kwa makaratasi. Nakuo ntere cia Tiania, rais naruguritie mpingiro ya kunururia ng'ambe mbere yacio kwithira ikienda kua, na kinya ethira akienda barua cia ithaka, nicio title deeds, kiri akari bathwana. Mimi nataka niwaeleze vile vile, hizi title deeds ambazo tumetoa leo, mbali na kuwapatia heshima ya kumiliki mashamba yenu, pia itawasaidia kwa mambo ya uwekezaji. Akari ba gicio bunge kia South Imenti, kinya bo bekirwa kathatine kaka mawirani, ara rais ethirite akirugurakia waki bwa antu a kubuthiria mainya ya stima, na kinya ekira wirane bwa kwagirithia na gukuria urimi na biachara ya kaua, amwe na mayani. Na mimi nataka niwahakikishie, bei ya kahawa itazidi na kwenda mbele, na sasa tumeweka mpango kamili ya kuwapatia miche ya kahawa milioni 20 kila mwaka, ndio mupande kahawa zaidi, ili tuweze kupata pesa zaidi, wananchi watajirike na tupate pesa za kigeni, kwa sababu ndio kahawa inatuletea. Kiria kirio nindi ni wetera na kwona kethira Rais William Samoei Ruto akethira akinga kimawira ni yaethirite aita na mbere gwikira akari, kana i muchetho jwa kunakuniria na kuruma utirumikia. Angi nuku ni atongeria mwanya mwanya kaunti-ini ya Meru bachumiritie kwariria ndiunga ya Rais Ruto Meru bakioneka mono kuthuja mawirane yake. Mukarigiti wa Chamber of Commerce Meru Joshua Mungania augite itagaria ria cibitari ya Meru Level 5 gwitithua nkathi na gutwika Level 6 bugokiria biachara Meru na nindi kigina kiria kireta cibitari ya Level 5 gikagairwa cibitari ingi cia Meru. Nawe Elias Murega naugite buria rais augite ndiungene ibubatire kurikithua. MCA Caleb Mutethia nawe akioneka kuuga mbunge ya Meru ikataniria ngugi kwa amwe kenda ukinyaniria uge bwa Rais Ruto, akiongela dispensary ya Kinoru na cibitari ingi ikona kanya ka gwitithua nkathi. Muthuri Muriuki na kayu ka atongeria baa. Nyuma ya mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto na atongeria bangi kwithirwa bakinyite ndene ya kaunti ya Meru, nandi gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia nonekane mono akiromba mantu ja cibitari nene ya Level 5 kwithirwa ikiitithua nkathi na kwithirwa Level 6, na kwenda thirikari nene ijukie cibitari iji. Nibukwenda tunenkera cibitari iria nene, agiaka research center, amikaira mbeca? Tuipeane kwa rais yetu. Public participation, public participation inasema tupeane hospitali yetu kwa national government, ndio hiyo pesa tuitumie kwa hospitali zetu ndogo ndogo. Ikura tukuringa cia public participation. Wale wanakubaliana na hiyo maoni, baba yetu achukue hiyo hospitali, wainue mikono juu. Mwananchi amesema, rais wetu. Untu buria mutongeria mugongo ethirwa agitikiria, na kuuga kiumia twitite, akethirwa agituma antu bawe nikenda bakara nthi na ngavana kwambia kwagiria untu bubu. Kwa hivyo, wewe gavana, next week nitatumana wewe upangane na watu yangu, ili hii hospitali vile umesema, tuweze kuiinua na national government iweze kuchukua hiyo hospitali, ndio tuweke vifaa ya kutosha, tusimamie vizuri. Ile pesa unatumia pale, usaidie hospitali zile zingine ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Indi amwe na bubu, atongeria mwanya mwanya ibombite kwariria untu bubu. Bwa mbere, mukarigiti wa Chambers of Commerce aja ndene ya kaunti ya Meru, no Joshua Mungania, auga nandi cibitari iji ija gwitithirwa nkathi, antu baria bakethirwa bakigunika mono ni a biashara. Gukethirwa kwina gintu gitawa medical tourism. Ageni beja bakara mikawene yetu, ageni beja bakarara mikawene yetu, na nandi ikeja kwija kunenkanirwe ka level 6. Kinya antu ba biashara bakomba kuinvest aria, nontu level 6 cibitari iria nyingi, withira kinya nyomba ciaki akui na cibitari kenda baria bakuthithirua mantu ja radiotherapy na mantu jangi, bethirwa bari akui au, nikenda bomba gwita ngugi, bomba gwita cibitari iria kujukia treatment. Uu kakugi bwega nontu bwa ngavana wetu, bwa kuria president, atukiririe cibitari iria ya level 6. Na kiria kia bata ni kwona mbeca iria iratumika ki cibitari iji ikithwikitha ki cibitari ingi ndene ya kaunti ya Meru kwagirithia cibitari iji. Bajukagia mandaktari, jaji level 5 yetu aja, twina ndaktari aria nkuruki ya antu 200. Bara nabo bakeja kujukua bakethirwa bairigwa i thirikari nene. Mbeca nandi igatigara cia kaunti iria ikomba gukuria cibitari iu ingi. No Elias Murega, mutaaramu wa kisiasa, ethwa akiuga ti rwari aki, kintu kiria kibiri kuthingatira ni kwona atongeria bokara nthi na mutongeria wa mugongo nikenda kumenya mantu jaja jakathithika atia. Kiria nkuromba atongeria betu ibombe kwithirwa president akiba kanya bariunge aria State House, nontu kwina so much ahadi ciumbite kwejanwa au mbere. Na number two, tuumbe gukara na atongeria ja thaai kwina new governor, ombe kwithirwa ena delegation ithe gi president, bethirwe bena mitaratara ya timelines. Miaka ni iri, na miaka iri ri, imbi priority iria ikagitwa every 3 months kana every quarter, ikenda actualization ya development icioneka. Otherwise, igatigwa ci pending nontu kwi still project cia former President Uhuru Muigai Kenyatta itathirwa, then gukethirwa kwina ugwati mono in the future, siasa cia William Samoei Ruto aja Meru. Nabo bata ni kwona nandi aminista bokurukia untu bubu nikenda bumba kwagirithua. Finally, nkuria all the members of parliament, gwita senator, gwita still governor, na atongeria bara bangi, iba ensure cabinet approval kiri mantu jau ja upgrading iu level 6. Nontu nkumenya strategic plan yumbite kugitwa, all the approval ciagiti kiri county assembly, na all paperwork niumbite kugitwa. Kiria gieteria ki approve ya cabinet, na ingwitikia lobbying ikagitwa i members of parliament, tukomba gwithirwa cibitari iria yukinyanira na iga serve all these. No MCA wa municipality Kare Mutethia auga ithuganio riri ni ririega, na county assembly ikethwa igitethereria kumbikana ikenda untu bubu bumba kwagirithua. Tukwenda ikuria, kukeja kwithirwa assembly ya Meru nibati ukurukia directive iu, then inya tutibati gwetera, ibati twije ayo and we pass it as early as today. Na inya gukeja kwithirwa i national government kana i mbunge kuu ibati gukurukia directive iu, natu twina bunge betu, twina Rahim Daud na babangi, ibatukurukirie directive iu, na inya our son Kithure Kindiki a make sure this directive igukurukua, nontu cibitari ya level 5 ya upgraded ikethwa igiserve the entire Upper Eastern, not just Meru County. Na babi bata nandi ni kwona cibitari ingi ikwambia gwitithwa nkathi. My humble request ki government edi iria itongeretue Mutuma Ntwethinkia, na thatu itugire municipality, we are supporting the government. Itwambi gwa upgrade Kinoru dispensary, ithirwe igitonya ki level 4, kenda antu betu uria tweta ku upgrade level 5 to level 6, ithirwe igitutethairia thatu twi akari baja. But the directive is timely, we support it 100%. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi. Abakari bembu ni bethirite nindi bakiruta maoni nkulani beterete ndiunga ya Rais Ruto ntuku ya Njumaa, bakiara bauite ni bakwatwa ugeni Rais kenda bethira nindi bekara mirandi ya witi na mbere, bakiuga kaitana kati ka siasa indi kakurita ngui. Embu tunakupenda sana. Tunajua tuko na miradi unataka kukuja kutumalizia na kutufungulia. Tuko na hii soko ya Embu hapa town na tunatarajia rais wetu unakuja ndio utufungulie hiyo soko ndio ikamilishe. Kuna maji ya barabara mingi, kuna miradi ya mabarabara na tunajua unaweka lami karibuni. Tungetaka utumalizie hiyo miradi, sababu sisi watu wa Embu ile tunataka ni maendeleo. Hatutaki makelele sana, ati tuwe ni sisi tuko safari, tuko namba moja na kupiga makelele. Ile tunataka ni maendeleo, ile tunaona unatufanyia Embu. So ningetaka kusema, karibu sana Embu, usiogope. Embu ni nyumbani, Embu ni kwako sababu wewe ni kiongozi wa nchi yote. Miradi ambayo inaendelea hapa Embu kama soko na mambo zingine naona zikiendelea hapa Embu, sisi tunasema tunashukuru na tunamwelcome kwa sababu tunamhitaji, na ile mambo alituambia na haijatimia, tunatarajia sasa itimie kwa sababu ni rais wetu na ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama wanabiashara kwa wakati huu hatuko kwa mirengo, hatuko kwa mrengo wa huku, hatuko mrengo wa kule kwingine. So tunangoja president kama president of the Republic of Kenya. Tunangoja president kwa the projects that he commissioned and that he is coming to commission for Embu. Tunangoja president kama watu ambao wanatarajia maendeleo kutoka sasa mpaka 2027. Tukingoja president tukiwa kwa mrengo fulani wa kisiasa, ama watu ambao maybe hawamtaki, sijui wengine tukue ni watu ambao tumepewa pesa kwa sababu ya siasa, ama kwa sababu ya kupiga kelele, ama kwa sababu ya kutomshangilia, basi sisi tutawachwa nyuma kimaendeleo. Kwa hivyo, sisi tunataka kuambia president, mwanzo, tunakupenda. Pili, Embu ilikupatia kura mingi. Tatu, wewe ndio umebaki sasa kutuonyesha ile mambo unataka tusonge kutoka sasa mpaka 2027. People are crying out here. They really want help. Me, I just want to give you, die as a good leader. don't go here with a bad name like the other past. So tunasema tafadhali Ruto, sikiliza matakwa ya watu, watu wanalia ukweli. The problem is here. Kila mtu analia, me myself I'm a graduate, lakini sipati kazi, nauza karatasi to satisfy my needs. So it is hard to everyone, mpaka mama mboga. Ndere muntu atonywa ukombone bwa ndawa cia mbugita, ulevi na kinya bangi kubungwa niuntu ni bwa maiti mwanya mwanya ni makarika yaria nindi nyangakia muntu bunene mwanka akaigua ta katiumba gutonyaniria na ukarania na antu bangi bawithire baria batatonywa ukombone. Ni karika baingi nindi bayukagia kwithira riri ni aibu inene na kinya indi iria uma kwamukira utungata naremagwa kinya buru gutonyana na antu kaili. Bamwe kinya ni bakaraga kugeria ritho ria uria bomba gucokera ukombone kana kinya kwita itia riria rimbikia gutuma bakabungwa. Kiri rugono rwa mwanya ni twaranitie na bamwe ba antu baa baria mauturo yo nindi ethirite akialuka bakugeria ucoka maturene kairi na gitio. Mwandiki wa ndeto Anthony Kathenya agitonia buria antu baa bakuromba akari maturene kubamukira na kinya kubatethia gucukaniria uturo bwao ta mbere. Kii ni gichunchi kia mbere kia rugono ruu rwa mwanya kanya katwili. Kuringana na utwiri bwa ngwataniro ya Kimandiguru, mitaa ya mabanda ni ithiite na mbere kwongera wiki nae na wagi bwa wikaria kiri miji minene. Kwa mwerekera muji wa Nairobi, mitaa ya mabanda ya Mathare, Kibera, Kawangware, Mukuru kwa Njenga na Korogosho ni imwe ya mitaa iria iri na kiwango kinene kia wagi bwa wikaria na wiki nae na mekarika mangi ta aana banini kwendia miiri. Kuringana na ngwataniro na Kimandiguru, wiki nae kiri mitaine ya mabanda bwithiritwe bukithithua ni imwana binini bia miaka gatigati ga 18 na 30. Kaumo ka mathina mama gakigwetagwa kwithirwa kari uthini amwe na ari mbume ya muturire. Amwe no gukiri mitaine ya mabanda, kwina imwana bijukite itagaria ria kugarura mitugo yao na gutuika kioni kia jamii na kwendereithia maunju ma imwana kugaruruka na gutigana na wiki nae amwe na utumiri bwa ndawa cia kurebia. Muthenya umwe tugitirimanaga na imwana Kathumba, mutaani wa Kawangware, a muji wa Nairobi. Kevin Opero Nyapara na Jean Kelly ni bamwe ba imwana bingi mutaani wa Kawangware baria bacencetie mitugo na kwebera wiki nae amwe na ndawa cia kurebia. Kevin Okero Nyapara agitwerethagia buria ari mbume ya muturire yatumire atiga mathomo ari kirathi kia mugwanja na gutonyera kiri wiki nae na utumiri bwa ndawa cia kurebia ari munini. So vile niliacha kwenda shule, nikakuja nikaanza kukaa base, nakaa base na watu wakubwa. Juu hiyo wakati mi nilikuwanga kijana mdogo. So nilikuwanga na miaka 7, 8 hapo. So niko base na watu wakubwa, watu wakubwa wamekaa pale base. So ile design wananiambia niende shule, mi nakataa kwenda shule. Ile kitu wanafanya hapo, mi nikikaa nao, nikiona wana smoke, nikiona wanatumia madawa, kuna zile zinajiita mabenzinzo, kuna zile zinajiita ma white. Unaona? So mi nikiona vile wanatumia hizo madawa, wakiziwasha bado na mandovu, kajaba hapo, unaona, wakiziseti pia mimi vile naona wakifanya hivyo, naenda huko kwa chum na mabeshte wangu wale tunatoshana rika moja, tunaingia, tunaseti nao. Kevin Okero ariuga ambire gutumira ndawa cia kurebia amwe na gutonya kiri wiki nae ari munini, na gwa kagita kanene mpaka riria onokire gikuu ari mutaani wa Kawangware akiangaikagia antu. Tukikuja tuko kwa juu ya bike, nao polisi wako kwa gari yao wanakuja hapo kuchukua ule mwizi anapigwa kwa scene. So mimi nishatolewa kwa scene na makarao wanafika kwa scene. Kufika kwa scene wanauliza mwizi alikuwa anapigwa kwa wapi, ati ashaenda. So vile nilitolewa hapo nikakuja nikalazishwa mahali pengine hapa hivi kwa takataka, nikalazwa hapo. Nilikuwa na dedi, by the way, nilikuwa na dedi. Ile design nilikuwa nasikia, nilikuwa nasikia mimi yenyewe hii dunia siyuko tena. Msee amepita tu na tenje yake. Ako, unaona tu yenyewe, ile ni mkia ile na una do. Sasa inabidi umeenda umemshika. Ukimshika hivi, yeye unasema umempiga tisa. Vile mimi nimempiga tisa, kuna ule mwenye ako kwa pori already anamsaksua. Na kuna mwenye anamvaa. So hiyo kunyonga, hiyo ndio kupigana tisa, unacheki? Hiyo ndio kupigana tisa. So ilikuwanga lazima tuende tupigane tisa. Gian Kelly na uria ena rugono ta ruru, ariuga atonyekire wiki nae ari kirathi kia inyanya, nyuma ya gukua kwa ginwae, na atonyire ni acore ba ginwae. Alikufa, nikakusurface, Kuingia hivi mtaani mtaani. Si mi nikaanza kurukaruka. Kwanza nilipata mabeste wenye walikuwa mamangu, walikuwa pia kwa crime. So, vile walimzika, wao wenyewe wakanichukua. So, vile walinichukua, mi nimekaa na wasee. Huku mtaani tunaitanga wazee, wanaitwa wazee, wazee wa mtaa, wakongwe. Jane akiugaga ona wagarurire mitugo nyuma ya kwonoka giku nyuma ya acore bae baria bathiite kwia nabo nteere cia Uthiru kuuragwa ni polisi. Ilikuwa vurugu, tulibishana makarao, tulibaki watu wawili. Na mlikuwa wangapi? Tulikuwa tumeenda watano. Hapo ndo nasema, kama ni kuponea, mi Mungu ndiye aliniokoa hapo. Jane na Kevin Nyapara, aitha mpaka umunthi bariuga baturaga kwilaumu na gwicokera ni kanya karia batere na kwaga kuthi na mbere na mathomo. Mungu sana sababu nilipotezanga chance mingi sana juu bado nilikuwanga na opportunity za kusoma pia. Crime si fiti, crime si poa. As long as umeingia kwa crime ndio umeanza kuhesabu zile masiku zako za kuishi. Juu utasema utakuwa ukiingia, utakuwa unatoka nayo kila siku. Juu hata mtu mwenye anafanya kazi kwa supermarket alipwa kila siku. Kuringana na uturia bwa ngwataniro ya Kimandiguru, ni gwetete wongereku bwa aana banini ba airitu gutiga cukuru na baingi kwambiriria kwendia miiri ta thina imwe nene kiri mitaa ya mabanda. Faith Shivoko na Shalvin Nzwema ni bamwe ba airitu baria bethiritwe bagitumira ndawa ja kurebia na kwithirwa bari kiri wiki nai na kiri mitugo ingi mithuku. Aitha gwitukira ngwataniro ya Warembo Unique, nteere ja Kawangware ni bagarukite na kuthondeka mitugo. Mi nimetumia ndovu, nimetumia. Labda kwa mtu mwenye haelewi, labda unaweza mfafanulia. Kwa mtu elewi ni hiyo yenye inaekwa chini, nini ya lips. Bangi, pombe. Nilikuwa najidunga, lakini nilikuwa najidunga, but sikujidunga sana. Alafu na jaba. As long as uko na mikono mbili unaweza work. We work hard, ushughulikie mtoto wako. Huwezi jua huko mbele Mungu atakuprovidea nini. Usiai lose hope. Yeah. Right, na kiu kiri kitoro bweru ya tukethira twikuregethia ni kuthugania ndiunga cia Rais Ruto kiri Mara yacokanirie ugwati mbaru bokia ntere antu mwanya mwanya no betite na mbere utuma maoni kwa kwithira akiuga uongo, hakuna wezi, once trust is broken, it can't be mended. Ungi witwa Richard Nkobia Kiambonja wa Meru, hawatabanduka hata kidogo. Tena wale walihudhuria hiyo mikutano walikuwa wamelipwa 1K kila mtu. Wengine wawitwa Mwambi Nkanata akauga kuma Nkwene Rubiri Town akauga ndiunga cia Rais Ruto ikareta ugwati mbaru kethira mirandi ikethira ikinyanira. Iyo moyo maoni arethirite akiya gwita na mbere nindi utuma maoni yaku no twayathoma. Kindeto cia thaa 3 no tukutha twikaira gatanta kindeto cietu ona cia kinya thaa 3:30. Tukotana nontu bwa ndeto cieru thaa 3 monetwa mathithia au kari Maureen Kirimina ningetwa Phineas Imana.